Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫланӑшӑн тивӗҫлӗ укҫа илес тет. Анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем шалу укҫине тӳлемесӗр парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва правительство ҫуртӗнче ҫӗклерӗҫ. Ӗҫлекен ҫынна кашни уйӑхра икӗ хутчен шалу памалла. Анчах хӑш-пӗр предприяти-организаци ертӳҫисем ку тивӗҫе пурнӑҫламасӑр саккуна пӑсаҫҫӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеменнисен тӗлӗшпе йышӑнакан мерӑсем лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма пулӑшни куҫкӗрет. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан та ӗҫ укҫи парӑмӗ чакнӑ. Апла пулин те хальхи вӑхӑтра хисепе пӗчӗк тесе калаймӑн. Пин те 36 ҫын умӗнчи парӑм 36 миллион тенкӗпе танлашать. Шалу парӑмӗ пухӑннине пӗрлешӳсен хӑйсен укҫи ҫуккипе, туса кӑларакан продукци сутӑнманнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине вара куншӑн яваплисем ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫине тӳлемест пулсассӑн ҫынсем, ӗҫлекеннисем вӗсем государство ӗҫ инспекцине явап ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫав явапа пӑхса тухса эпир хамӑр панӑ майсемпе ӗҫ паракансене тӗрӗслетпӗр, вӗсене явап тыттаратпӑр. Ҫав саккун панӑ тӑрӑх ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫине вӗсене вӑхӑтра тӳлеме пӑхӑнтаратпӑр. Ларӑва пӗтӗмлетсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шалу вӑхӑтра паманнине сивлерӗ. Предприяти-организаци ертӳҫисенчен ҫак енӗпе федераципе республика саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеме ыйтрӗ. Унсӑрӑн кашниех явап тытӗ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.